Біз үшін байқау, ол біріншіден сынақ, өзімізді сынау. Сабақ. Сабақ алу, өзімізге керектігін алып, керек емесін жағы лақтыра салу деген сияқты. Өзіміздің шама-шарқымызды сынап, біз қай жаққайдың деңгейіміз қандай, қандай жағы талаптарға сай келе аламыз деген сияқты. Біз жартылай финалға келдік, бір көз ашып жұмғанша, уже жартылай финалдамыз. Бұның өзі бір үлкен қуаныш, үлкен жеңіс. Ma tanto voglio sa è una catena ormai che scioglie sangue di savenio sai алдыда жағы ең басты мақсатымыз көзге түсу. Жолымыз болатын болса, жеңістен үмітіміз бар. Сонымен көңіл күйлерің қалай? Өте керемет. Өте керемет. Себебі ойымыздағы барлық жағы фишкаларды істеп үлгерді. Және әніміз... Қателесіп кішкен үлгерді. Чего мазик скажешь? Я, конечно, не хочу никого сейчас на данный момент огорчать, но, на мой взгляд, очень слабенький.